Mfethu yaqava umuntu ukhawathekile. Yakwazi ukuthi angikwazi nokulala palesa sokumele ngilala ngathi ngihlele. Ngapha umuntu ubhizi ufuna noyilabo gogo ngithola ama-death threats day in day out. Manje ulala kanjani if awukwazi ukulala? Uhleli? Ngilala ngihlele, angisho ngiyasho ukuthi ngilala ngihlele. Hawu. Bheka zona. Bheka. Blessing. Blessing in disguise ukuthi ngibe la. Uyafuna ukuliza iplan nami akafuni. Iphi plan ozoza nalo lapha lisekulele kasi leli libhakede. Akho mali lana mfethu. Or yini ufuna ukudayisa mina? Awume kancane. Ufuna ukudayisa ama-body parts wami palisa. Ngibulale palisa ngibulale vele. Ngicela ukuthi ufocus wena man. Bheka. U-anti wami ne une-stockvel lesabasira naye nabangani bakhe bakhipha 1,000 each and every month. Makufika uDisemba uyabahlanganise 48,000. Oh, ufuna ukushawa antu wakho mfethu. Antu wakho lo wakhulisa uyena ufuna ukumshaya. Hayi. Palisa Awuzamu retireile man. Enumele ama payouts wakhe sozoba right. Mfethu inhliziyo yakhe igobile she minoboya esayidini. Hayi. Dumela lwethu. Mama, o lebetse di-chips. Hey, ke di kopantsele tsa ga Romeo itse. Uthini? Uthi anginandaba ukuthi wena no Romeo wakho nifuna ukudla amagunye every day. Anginandaba. Ningabulawa yama-heart attack nini. Mara ubucabangela i-health yomntwana man bathabile. Mina ngiyaza unandaba nampanti. Olwethu. Oyi. Mama, Romeo ka montle. Nkafamhle. Ke maswabi love. Enele tshone yami ya go thusa pule kwa standing. Ayibona into engishoyo bathabile. Ha? Ama-responsibilities wakho la endlini uthini ngawo? Ubhizi le nabo puleng. Onepile. Nkabe ke tsogile phakela. Ka nna yang ge nna le wena re ka tswa re ya lunch dating gompieno ke tla kopa Romeo a nkhavarela. Sizoya kuphi? Laphana ekhona Local call. Angisho thanda amakwebisi wakho. Ke mpa fela ke ipotse Rakgadi hore wa hlokomela hore o bohlokwa jang bophelong ba batho. Ho nna malume Alfie basadi ba Phutheho haholo basadi ba stockvel Rakgadi. O nkile ntho no tlamele hore ke money making scheme wa etsa ntho ya bophelo a lifelong system. A tseba nna ha esale batswadi ba ka ba hlokahetse ke ikwa ke lahlehile. Wa Palesa. Ha ke tsebe hore ke ya morao kapa ke ya pele. Ngwanaka. Rakgadi fela nna ke na dichomi batho ba ntse bang in and out. Ntho wena o na leng yona le basadi ba stockvel ko lona le ka la feta hara eng Rakgadi fela le jwa le united. Ya. Ka mona ke nnete. Jwale ha ke tsebe Rakgadi ntho ke tlo kopanya yona hore e tla ba le ntho e ngata. Fela Rakgadi ne ke nahana hore ho ka ba jwang ha nka ka joina stockvel. Hobane Rakgadi ha esale ke le mona ka nnete ke hore ke ikutlwa ke felletse. Ke bona ebile Rakgadi se ke na le tshepo. No ke tla leka go boledishana le basadi. Ke go gore ba reng ka yona ke re. Ka nnete Rakgadi. A fathong Rakgadi wa ka. Ke leboha Rakgadi.